أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للأعمال الصالحات وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب الأرض والسماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له غافر الذنوب والخطيئات، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد سيد السادات وعلى آله وصحبه وذريته الطيبات. أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah, kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majlis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharimbaan junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majlis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung daripada pembahasan pelajaran kita masih mengenai tentang wudu. Pelajaran sebelumnya sudah kita membahas tentang sunat-sunat wudu. Sudah kita bahas semalam. Yang pertama adalah pembahasan siwak. Kemudian sunat wudu yang kedua membaca Bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga adalah membasuh dua telapak tangan. Yang keempat madmadah, artinya berkumur-kumur. Yang kelima istinsyaq, memasukkan air ke hidung. Sudah kita membahas tentang sunat-sunat wudu. Nah, malam ini kita masuk kepada pembahasan fardu wudu atau rukun wudu. Nah, rukun wudu ini terbagi kepada 6. Ada 6. Ini ada di kitabnya, kita pembahasan tentang wudu dulu. Yang pertama adalah niat. Yang kedua membasuh muka. Yang ketiga membasuh dua tangan. Yang keempat menyapu kepala. Yang kelima membasuh batis. Yang keenam adalah tartib. Niat wudu yang pertama, rukun wudu yang pertama adalah niat. Niat ini yaitu berniat mengerjakan fardu wudu apabila di ketika membasuh satu bagian daripada wajah. Jadi niat ini ialah berniat mengerjakan fardu wudu di ketika meletakkan banyu kepada satu bagian daripada wajah. Jadi inilah niat itu diandak apabila di ketika kita membasuh wajah, barangai di bagian manakah daripada wajah.
Jadi ngini ngarannya mahallun niat, ngarannya tempat niat. Nah, ini niat ini ada ngarannya mahallun niat. Nah, ada mahallun niat. Mahallun niat ini artinya tempat niat. Nah, tempat niat ini di mana? Mahallun niyati al-qalbu. Tempat niat adalah letaknya di dalam hati. Jadi inilah siapa nang begawi untuk berniat ini. Nang begawi untuk berniat ini adalah hati. Nah, berarti gawian hati. Si hati ini inya berniat. Nah, kena ada pulang nilah gawian muntung. Gawian muntung itu apa? Gawian muntung itu ialah talafus, melapasakan niat. Ya, nang sebelum kita berwudu tu rajin nawaitul wudu'a fardul lillahi ta'ala dimuntung. Nang itu ngarannya talafus, ngarannya talafus itu sebelum kita membasuh muhanya. Nah, jadi gawian di hati. Nah, hati niat di hati. Nah, niat di hati ini hukumnya wajib. Lamunnya berwudu kada berniat maka kada sah. Niat di hati, niat wudu di hati hukumnya wajib. Adapun talafuzun niat, melapasakan niat. Nah, dimuntung berarti inilah. Nah, ini hukumnya sunat. Hukumnya sunat. Nah, jadi inilah meletakkan niat itu di mana? Ialah di dalam hati. Apabila meletakkannya yaitu di ketika kita membasuh satu suku daripada wajah. Satu suku itu bagian wajah di manakah? Hendak di dahi kah? Hendak di pipi kah? Hendak di dagu kah? Pokoknya di ketika kita membasuh muha, di bagian mana kita hendak berdahulu, di situ meletakkan niat di hati. Yang ngarannya muqaranatun niat ngarannya. Yang afdolnya itu ialah di ketika pertama kali membasuh di dahi. Jadi nangke ini ambil banyu. Ini sudah mengerjakan sunat-sunat wudu lah. Nah, ambil banyu untuk menggawi nang wajib. Nah, itu di ketika banyu ini kita letakkan di dahi. Nah, disitulah di hati kita main sahjaku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Nah, di ketika kita mengambil wudu, kita ucapkan lafaznya dulu, nawaitul wudu'a fardul lillahi ta'ala. Lalu banyu tadi kita letakkan di dahi, kena di dahi, ya afdolnya dahi berdahulu. Anyar di hati main sahjaku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Ini beimbai. Nah, ini ngarannya muqaranah ngarannya. Ini inilah ada perbedaan sunat wudu dengan fardu wudu. Nah, tafriqun niat. Perbedaan niat. Nah, ada niat ini sunat wudu. Sunnatul wudu. Nah, sunnatul wudu ini ada muqaranah. Muqaranah itu artinya beimbai. Nah, beimbai. Lamunnya di sunat wudu, nang beimbai itu yang pertama adalah gawian muntung, gawian lidah. Nah, lidah. Begitu pulang gawian badan. Begitu anyar gawian hati dibagi menjadi 3. Gawian muntung apa di ketika mengerjakan sunat wudu ialah membaca basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Kemudian gawian awak napa pulang ialah membasuh 2 telapak tangan. Nah, telapak tangan. Nah, nang ketiga di gawian hati ialah membaca nawaitu
sunnatal wudu'i, sahajaku mengerjakan sunat wudu. Nah, jadi ketika mengerjakan sunat wudu, jadi kita basuh dua telapak tangan kita. Nih gawian badan nih membasuh dua telapak tangan. Gawian muntung main juga ketika itu napa membaca bismillah. Muntung bismillah, tangan membasuh dua telapak tangan, di hati main nawaitu sunnatal wudu, sajaku mengerjakan sunat wudu. Jelaslah. Nah, kemudian pulang pembagian niat yang kedua ada ngarannya fardul wudu. Nah, fardul wudu. Fardul wudu ini pun ada muqaranahnya, ada beimbainya. Apabila dibagi menjadi tiga juga pulang. Ada gawian lidah muntung, ada gawian badan, ada gawian hati. Nah, gawian lidah apa gawian lidah? Ya, nang kita membaca bismillahirrahmanirrahim, basmalah, lawan pulang membaca niat, melapaskan niat, talaffuzun niat. Nah, yang membaca nawaitul wudu'a fardhu lillahi ta'ala di muntung, ini talaffuzun niat ngarannya. Nah, adapun gawian badan ini ialah membasuh wajah. Nah, membasuh wajah, di ketika membasuh wajah. Nah, kemudian gawian hati apa? Ialah di hati. Naun bahasa Arab aja ginilah yang ini nah. Nah, nawaitul wudu fardhu lillahi ta'ala atau nawaitu fardul wudu bisa juga. Nah, nawaitu fardul wudu'i lillahi ta'ala. Nah, di hati ini artinya aja gini, di hati ini sajaku mengerjakan fardu wudu karena Allah Ta'ala. Nah, jadi ini bimbai. Jadi tuntung sudah menggawe nang sunat wudu, kemudian masuk kepada fardu wudu, ini bimbai di sini. Nah, jadi cuman ini terdahulu bang nang ini nah. Nang lidah ini membaca bismillah dulu, ambil banyu, bismillahirrahmanirrahim, nawaitul wudu'a fardhu lillahi ta'ala. Kemudian nih letakkan banyu tadi di dahi, di ketika sampai banyu tadi di dahi, anyar sahajaku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Nah, ini muqaranah ngarannya, gawian hati. Nah, ada hati, ada badan, ada lidah. Kemudian pulang nilah bagi orang nang waswis umpamanya. Taulah orang nang waswis. Orang nang waswis itu ya nang manu mengikih banyu. Nah, budu di sungai, budu di kolam, mengikih banyu. Lawas badan mengikih banyu aja. Mulai orang ajan sampai ya hayu ya qayyum, sampai komat masih aja mengikih banyu. Nawaitul wudu'a tebelik-bulik sampai orang Allahu Akbar sembahyangan sampai salam masih aja mengikih banyu. Nawaitul wudu'a sampai orang berwirid, sampai orang berdoa, sampai orang Allahumma sholli ala Muhammad masih aja mengikih banyu. Nawaitul wudu'a tebelik-bulik. Ini ngarannya orang nang berwaswis ngarannya. Pernah kejadian dulu nih lah, ada pondokan. Ini budu di sungai lawas banar nah mengikih banyu aja gawian bawaswis ini apa nyaring. Nah, jadi waktu itu nih lah dilaporkan lawan guru, apa dilaporkan non pengasuh langsung tuh isi bawaswis banar, lawas banar budu habis setongan banyu inya jam habisakan sorongan.
Lalu nila waktu itu nyembudu di kolam kan, di sungai itu, di kolam kalau ada salah, di kolam pondok. Jadi nila waktu itu dilihatkan oleh guru, gergitan nang guru diculup sidin kepala si pondokan gini deh, dijulup sidin ke dalam banyu. Ya kah? Jangan dituruti Sidin, jangan bewas-was Sidin. Lalu diangkat Sidin pulang, dikiranya nang menyelupakan ni kawannya. Ini waktu itu hendak meilainya, hendak menampar sudah. Sekali diitihinya, peguruan sekalinya, ayah sekalinya jadinya. Ampun maaf Sidin, jaga anak-anak pondokan tadi. Lalu dipadahi oleh nang guru tadi. Jadi bewas-was itu dilarang, itu nah jangan dituruti, itu daripada bisikan syaitan. Makanya inilah bagi orang yang bewas-was wudu umpamanya, itu inilah kita menyarankan supaya kada bewas-was, ambil banyu anak wudu, itu nih randam dagu ini nah randam dagu. Nah sambil berniat situ, sajaku berwudu perdu karena Allah Ta'ala aja. Nah randam sah sudah. Habis itu lepas saya lagi nyari wudu bahasa, kan usah berniat-niatan lagi. Sudah tadi ketika merandam tadi. Itu cara menghilangkan supaya bewas-was itu tadi. Sekali ada juga bian orang itu bewas-was mandi junub, bewas-was mandi junub. Jadi inilah Sidin ini apa nila berdua laki bini mandian di batang sungai bisukan. Apa orang di Batang tuh banyak orang mandian juga di situ. Nang laki ini berniat mandi wajib, bewas-was. Jadi waktu itu hendak mandi, nawaitul ghusl wajiba, saja aku mandi wajib bahasa pulang, bahasa pulang. Apa biasanya orang yang bewas-was gini nyaring, ya kah? Nyaring. Saja aku mandi wajib, nang bini maharit, kasupanan nang bini, ketahuan malam tadi betul-betul. Ketahuan orang apa ada? Gerigit tenang bini. Saja aku mandi wajib gerigitan dijuhung nang bini nang laki tadi. Dijuhung tercampur ke dalam sungai. Sekali timbul pada sungai, lillahi ta'ala. Tuntung niatnya sudah ya. Lillahi ta'ala. Jadi jangan dituruti nang was-was nito. Inya was-was ini itu kan daripada bisikan syaitan itu nah. Inya lamunnya orang nilah belajar ilmu fikih, insyaallah inya kada bewas-was lagi, hilang was-wasnya. Soalnya ilmu itu maulah yakin, al ilmu yakinun, ilmu itu maulah yakin, wal yakinu la yazilu asyakka. Sedangkan yakin itu menghilangkan lawan keraguan-raguan. Kayak apa caranya supaya jadi yakin? Ialah belajar. Berarti dalil al-waswasatu, orang yang berwas-was. Nah, tadullu ala qillatil ilmi. Nah, orang yang berwas-was itu tadullu menunjukkan atas bahwasanya orang itu qillatil ilmi, sedikit di dalam ilmu apa? Ilmu fikih tentang apa? Tentang wudu, tentang mandi wajib, tentang sembahyang. Iya nang jadinya orang itu bewas-was jadinya. Lamunnya orang itu belajar di fikih, tahu sudah ilmu tentang wudu, mandi wajib, tentang sembahyang, apa nang diwas-wasakan lagi? Kada maunya bewas-was. Nah jadi inilah mengaran mahallun niat. Letak niat itu ialah di dalam hati. Apabila diletakkan niatnya tadi di ketika meletakkan banyu di satu suku daripada wajah.
Yang afdolnya itu di dahi bang, karena atas lebih mulia daripada bawah. Ya kah, muha ini kan kadakawa kita kiri kanan kadakawa lain tangan. Tangan ini ada kanan ada kiri, maka nang dibasuh pendahuluan itu adalah kanan anyar kiri. Nah lemunya muha adalah muha kanan muha kiri. Kadada nang ada atas bawah, maka nang atas lebih mulia daripada nang bawah, maka nang atas lebih dahulu untuk dibasuh anyar nang di bawah. Cuman boleh aja, terserah aja ketika berwudu itu hendak berdahulu nang manakah? Hendak nang di bawah kah berdahulu? Hendak di pipi kah berdahulu? Hendak di dahi kah berdahulu? Terserah. Bahkan di dalam fikih umpamanya inilah ini sekedar kisah tentang bolehnya oh ini kan banyu putih ya, kalau kawannya dibawa untuk wudu nih air mutlak, lalu ulun minum ulun buka carik di sini, ulun minum ulun randam bibir ulun, bibir atas lawan bibir bawah nah minum munculup yang bibir bawah aja nang diculup kada kau minum ulun, tentu keduanya. Nah ketika ulun meminum itu, lalu ulun berniat nawaitul wudu'a fardul lillahi ta'ala, sahajaku berwudu fardu karena Allah ta'ala. Cuman bibir ulun terculup tadi di dalam banyu, sah dia niat wudu tuh. Habis itu buka hai pulang ke batang, langsung aja wudu. Jadi jurang apa jar sidin tu ajin kada berniat jar, ajin sidin tu kada berniat jar, sudah tadi berniat waktu minum. Sudah tadi binit waktu minum, bolehkah? Boleh. Cuman kada dabang orang nang gini ya kah? Jarang juga. Nah, sama juga nila orang nang mandi wajib tadi. Bewas-was. Kayak apa caranya supaya menghilangkan niat was-was tadi kan sepalina nawaitul wudu'a, apa saja aku mandi wajib. Kayak apa caranya supaya jadi yakin randam batis di sungai? Nah randam batis di sungai sebelah ke atau dua belah kah, sambil di situ berniat sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala. Nah selesai sudah. Sekalipunnya bulang-bulik sajaku mandi wajib sah sudah sih. Yang penting batisnya ini sudah terendam, lawas merendam, sekali diangkat hilang kutub buaya sekalinya. Karena dapat nangkar kebiasaan gitu ya kak. Nah kemudian pulang masalah niatnya pulang. Di dalam ilmu fikih niat wudu ini dibagi kepada dua macam. Nah, yang pertama niat wudu ini niat wudu salim. Ini dulu ada kita sudah bahas, cuman kita ulang. Nah, yang pertama niat wudu salim ini niat orang yang sehat, niat orang yang normal. Apa niatnya? Ya nang kayak ini tadi, nawaitul wudu'a bisa. Nawaitul wudu'a, ulun biasanya gini bang, nawaitul wudu'a fardun lillahi ta'ala, sajaku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Lamun yang hendak panjang ada juga nawaitu raf'al hadasil asghari fardun lillahi ta'ala. Ini hendak nang terpanjang. Nawaitu raf'al hadatsil asghari, sajaku berwudu, sajaku mengangkat hadas kecil fardu karena Allah Ta'ala. Lamun yang ini tadi sajaku berwudu fardu karena Allah Ta'ala, singkat saja. Yang terpanjang ini nawaitu raf'al hadatsil asghari fardu lillahi ta'ala, sajaku mengangkat hadas kecil fardu karena Allah Ta'ala. Guru jar yang mana jar yang paling afdol, yang mana nang terbagus antara dua gini? Tasarah nang mana nang pian asa nyaman. Yang mana pian asa nyaman? Hendak nyaman nang handap, silakan pakai nang handap. Hendak memakai nang terpanjang, silakan pakai nang terpanjang. Walhasil tasarah pian nang mana nang nyaman.
Ibu-ibu kira-kira ketujuh nyaman nang mana, nang panjang kan nang handap kah? Jangan salah paham lah, nggak niat. Nah, terserah aja nang mana nang nyaman, nang panjang atau nang handap. Cuman inilah ulun lebih ketujuh nang handap gini. Kenapa gerang? Soalnya dari kata-kata wudu. Nah, kata-kata wudu ini tergabung sudah 3 kalimat. 1 nang raf'a, 2 al hadathi, 3 al asghari. Nah, 3 kalimat diulah menjadi 1 kalimat, kalimat wudu. Jadi kau aja ada aja yang terpendek, kenapa jadi makin yang terpanjang? Ya kalau modelnya kami ada dulu belajar ilmu nahu, ada di ilmu nahu itu ngarannya ismul maf'ul maf'ulul ladzi al ismul maf'ulul ladzi lam yusamma fa'iluhu ya. Nah, ada di dalam ilmu nahwu itu kami dulu belajar ismul maf'ulil ladzi lam yusamma fa'iluhu ya. Ada samaannya daripada gini nang tahandap. Nah, pengaranya naibul fa'il. Naibul fa'il itu ya ismul ladzi lam yusamma fa'iluhu. Contohnya ada duriba zaidun ya umpamanya. Duriba zaidun ini PL madilil majhul. Nah, duriba zaidun dipukul oleh si Zaid. Zaid ini jadi apa jar? Si ikung santri menjawab ismul maf'ulil ladzi lam yusamma fa'iluhu. Si ikung santri menjawab naibul fa'il, terserah ma ambil nang terpendek. Jadi model nang kini hendak nawaitul wudu'a kah silakan aja, hendak nawaitu raf'al hadatsil asghari kah terserah aja. Kada duanya pas saja. Kemudian yang kedua ada ngarannya niat wudu daim. Nah, wudu daim. Daim ini artinya orang yang berkekalan. Berkekalan apa? Nah, 1 ngarannya silisil baul. Orang yang berkekalan silisil baul, terus-terusan keluar kami, kada tiis kami. Nah, kemudian yang kedua ada ngarannya silisid dam. Nah, silisid dam, orang yang terus-terusan keluar darah. Yang ketiga ada ngarannya silisiri, orang yang selalu keluar angin. Nah, silisid dam ini orang yang terus-terusan keluar darah ini siapa? Contohnya seperti perempuan yang istihadah, mustahadah. Perempuan yang istihadah ini ialah perempuan yang terus keluaran darah limpat pada batas haid. Kan batas haid itu hingga 15 hari aja. Lamunnya lebih pada 15 hari berarti inyan itu apa nah? Darahnya itu istihadah ngarannya. Darahnya itu ngarannya darah istihadah. Nah, yang kedua ada ngarannya seperti lagi orang yang terus-terusan keluar darah itu ialah orang yang ambeien. Nah, ambeien atau apa lagi pecah bisul. Nah, pecah bisul. Napa lagi nang terus-terusan keluar darah itu napa? Luka sama juga. Nah, ini niat wudunya kada sama lawan niat wudu orang nang normal. Nah, kada sama. Apa niat orang nang ini, orang nang terus-terusan kada tiis kami, orang nang terus-terusan keluar darah baik itu lantaran ambeien, pecah bisul atau bebinian tadi istihadah, ya kah? Ini perempuan nang istihadah ini hukum perempuan suci bian. Kayak apa hukum perempuan suci? Wajib inya sembahyang, wajib inya puasa Ramadan. Bahkan perempuan nang istihadah ini boleh dikumpuli selicak-licaknya guru inggi selicak-licaknya. Nah ada silisiri ini orang terus-terusan takantut. Kada kuat tatungging sedikit takantut. Nah, ini niat wudunya kita ambil nang singkat aja lah. Nah, kita ambil nang singkat aja. Nah, nawaitu
nawaitul wudu'a nah bertambah listiba hatis sholati fardun lillahi ta'ala. Nah, jadi inilah orang nang ambeien kan titikan terus tuh darah tah. Titikan terus darah atau pecah bisul sama orang nang terus-terusan kadatis bakami terus-terusan takantut. Ini niat wudunya jangan sampai beniat nang kayak wudu orang nang normal. Tapi bertambah kalimat listibahati sholati, sajaku berwudu listibahati sholati untuk membolehkan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Harus wajib bertambah ini. Lamunnya kada bertambah ini hukumnya wudunya kada sah jadinya. Ulun yakin inilah orang yang kada belajar masalah niat wudu ini. Sidin ini ambeien. Karena sidin kada belajar, pasti sidin niat wudunya nang ini nawaitul wudu'a fardulillahi ta'ala aja bu umuran. Ya kalau pasti niatnya ini. Padahal kan membawa najis nih, keluar darah terus-terusan, entah itu ambeien atau apa tadi selain daripada itu, atau terus-terusan bekantut, terus-terusan keluar kami membawa najis tuh. Itu kada sama niatnya lawan orang nang normal. Harus bertambah listibahati sholati ini. Lamunnya inya hendak membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran kan Quran itu membacanya memakai apa, menjapai Quran itu wajib suci kalau budu kalau cuman orangnya ini terus-terusan kada tiisba kami atau orangnya nang silisid dam silisirih kayak apa caranya supaya kau mengaji Al-Quran. Listibahati sholati ini, kalimat as-sholat ini diganti menjadi listibahati qiraatil Quran. Nah, qiraatil Quran. Nah, untuk membolehkan membaca Al-Quran. Listibahah ini artinya membolehkan. Nah, membolehkan. Nah, anyar kau membaca Al-Quran sekalipun sambil tekantut-kantut tadi. Nah, cuman inilah ada kewajiban bagi orang nang wudu daim, orang nang silisil baul, silisid dam lawan silisir rih, 3 kewajiban sidin. Nang pertama sidin di ketika masuk waktu sembahyang, sidin wajib membasuh. Umpamanya sidin ini terus-terusan kada tiisba kami, wajib dibasuh. Nah, dibasuh kemaluannya tadi setiap waktu sekalipun antara maghrib lawan isya parakan naya tetap wajib dibasuh. Kemudian kewajiban yang kedua, inya ini wajib membalutnya. Lamunnya lalakian kan, iya nang dia dibolangi. Nah, dibolangi itu di anu pakai plester, cuman peseti lah. Khawatirnya kalau binaratan sembahyang gugur, aja kawan bolang siapa gugur. Nah, lamunnya babinian kan pakai apa? Nah, softtek keharanya. Nah, pakai softtek. Setiap waktu, sekalipun maghrib lawan isya parakan waktunya. Habis itu pulang kewajibannya yang ketiga ialah berwudu dengan niat wudu nang ini listibahati sholati. Setiap waktu wudunya, setiap waktu harus masuk waktu. Kada mau sebelum masuk waktu harus masuk waktu sembahyang anyar inya berwudunya. Nawaitul wudu'a listibahati sholati, bertambah kalimat listibahati sholah. Kada mau tertinggal. Jadi ngatakan inilah umpamanya kita ada ampenah adalah ambeien. Nah, atau pecah bisul umpamanya, atau napa nang terus-terusan keluar darah, ingatakan niat wudunya nang kayak ini. Jangan terus-terusan nang kayak ini. Belain antara niat wudu orang nang normal lawan orang nang kada normal ini balain. Ulun yakin lamunnya kada belajar ini nawaitul wudu'a fardulillahi ta'ala berumuran itu. Ya kah? Jadi alhamdulillah kita berdengar ilmu, oleh ilmu ada niat wudu itu 2 sekalinya. Kirana nawaitul wudu aja berumuran.
Nah, mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rencek berumrah berhaji, dikabulkan segala hajat dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat solehin dan solehat, beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-waliullah Ta'ala. Ala hadhihi niyatu likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.